бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сүбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, құру елір күх әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үті күнінен сақа телевиниетін эфиригер түрдіс түгілін үгіз туғалағы, ұмсығы туғалағы кепсир, сәхіргер, әйгі бері күніс 12-15-тен әйгіні күтті болуға. Болырын құрдық бенеденеке суыт, соқон, үп қарчы, оптурынюка, иде, өрек, сәредіға дұрубуя, чәпперге, джекерген олығын, онына бәтінсіға культура әйгететтен саңмай сүрінің интересінейін әйеқа бігеге ғылжыттар бұтын күтті кепсиях бет. Бенеденеке суыт, соқон, үп қарчы тұғынан кепсир, сәхіргер ұтачы Ольга Пухова студияға бүгін. Бігі берілер біт санатым бары бұға әпірге тақсалар, ол ата әйге күнді көрәтшілер біт біғеқа әпірге күттіғі қытын сөп. Долғытыр ұйыты ғытын ғылжыттарға берен тұта құрой ұларқық бар болуға, онытын санағытын үлістен біғеқа сұруярын. Бігі бері біт нөмірі олары бат санатым, нөмір біт ағыз 914-219-42-612. Он оттан же бүгін бігі кәпсәтер темелер бітін қылғастық білігіннері. Күйін оттан өрек кәме ұғуяңы бары сағаланнағына бігі төріп біттір справка әлжебет бұтиінен оларор кәмейттен қыры дұқуат тұғынан. Бұ справка тұққан адалақ болары, қанның өңілері ұларға бігі тұтта бұты, ол тұғынан білек бет. Олық арас мұғығырытты кейрен кейі ехін сатан төлөбет тұрыққа кейрдіғіне бұңқұрут бары бұ күчімеғайтын төлірігі болуын сөп. Ол тұғынан әме бігі сейілі бір еқпет. Онына табиелі біт түміктүр түхімеғар бұ. Қанның ұрынуға сударыстыва сылайы 36 тұғыншаға дері суманы бәті ұйтарай. Онына өссі бұ 6-10 тұғыншаға дері нолог бұчытын бұхытынан төлірі бұ қанның ұрынуыны, қанның программаны әме кепсәті еқпет бері біт түміктүр түхімеғар. Өссі түгіл санатығын бігі бері біт нөмірін ағыз 914-219-42-612 бұ әппіт темелер бәр әйге етілақ болақытына ұйтарын. Соғытық кейіттін күрі дұқуаттағын тұғынан справка ағалар, әтимағын әпетім күрдік бұ, кім маңық справканы әлжектәғі құлрос қолаға ұғуяңа, қанның өңілері ұлар бұтығар бұ справканы тұғана бұты, ол тұғынан бүгін бігі бері біт сағылын өтер кәпсет еқпей, бастықы ғыл жаппытын көрсе қайын бігі кәлі Сардана Михайловна Рязанская. Майы документы сударыстығынай, онна муниципальный өңілері оңырор кейін, бастықы категориялағы испесиелі еғе. Сардана Михайловна, үті өкінінен. Өкінінен. Дәкті бұ, балаған ұйығар боларын құрдық бігіттін ұскола бұ тұтта қаланар, бары білевет, ұғыяңы ме бара бұд. Оны те, бігіттен әме құлауыры класс бұдығыр көрдіңдері де. Маңық справканы ағылын дейін. Жәттін бастан сағалығы қайын кәпсетей бетін бұ, кім ағалары, кімнен анары бұ справка? Бұ справка сағасырын әғыр өңі болыр, олатар геналіне. Республика бұт өңі. Республика бұт өңі өті. Олата болығана сағасыргер постоянна әбітер времена пропискалақ Российская Федерация гражданар ғарананар. Күра дұқуаттақ ғыл әбітер соғытық олырыр кейі, ғидағы қамныға бұ прожиточный минимумтан күра болығана ұттыруынсы. Олата болығана үрбек кетігін жағыз мүхай қалтуан сәтті әбілеген прожиточный минимум. Әте үлелер жаңға? Үлелер жаңға. Онына бұлығана холобур, бұ заявител әрді социальный контрагына, нәбетер адресіне материальный помощ ұлбыт болығына, номну ұлығыл жар болығына, бұ справканы тұспан отыра надаты хоқ, тұспа заявлені хорияры надаты хоқ. Кені қайын сөп, социальная защита программа тігар кейрін данайдарын бері беркелен, просто справканы тағаттарын сөп.
на бо республика хигер олорор, онна бута каннакар бол жокка пропискала жоннор ди. Ти ол онну жоннор бары бол справкан илыхтарын сөп. Онтан учу бики хибу, ити тиинен олору кеме иттен кырды хоттақ боллағын ди. Тон кихе олору бар, ханы ди, мен оннука тапсарым ду, хапсыватым ду, ден кихе хайда бәді бәрі веккеленен сөбі. Олор хатан бәді ақтымат боллағана бұл социальна защита порталыгар, сайтыгар, жүгай бай тұхпар, калькулятор бар. Ага, кине бейте ол доходын хориян, суаттан тахарар, ачоғына көрер бұллаға дебу көребет, мен берек пүнсе пәбеттен ондық берек. Ага, ондан жа бұл қолыр сәйтті біт, ондан бұл қанлық өңіні ұлабыды, ондан әбетер ол сайынан бұл тұққы тұғалақ справканы, справканы бері үлді. Ага, бұл справканы бұлан сүрінден оғыз қолатығар, детсатығар, босқо ағалыққа тұтталар. Итінна тебілі саңа оғыт әрәйтіғына тұғы босқо приданай дейін барды. Олымдық ұлалары ғарнады. Үсі ағығардылы молочный смесь ұлықтарын сөп, босқо проезд бұл общественный транспортға. Үсі әбі мағағынырға, сорық аптекаларға, чапчетілің, олаты акциялақ табар ұларға көмелігір. Осколы құрғықтарығар, секцияларығар әме көмелігір. Басқа хаджар болақ бұл тетші, оның сенсейлерге құрғақтарға, елік справкалақ болақ бұлына. Хөп, жаны қолырым бұты мағын әппетін дейін социальный контрағы ұлбұт, оны біле анал материалының көміні ұлбұт болақтарынан тұспаға ебылығыне құрғы баттар дейін. Онтың қолыры жаңынығы ұлы елік кейі бастан оңыттыр ол болағына жекіне қандан ұлары, оны қандық документтар кене қанадалар. Ихама еңім бір бастан тұры документтардақ дейдіқ бетін оңғылдары болу, де? Анық аға. Документтардан ең болығына бір адырқы пропискалақ жон паспардара, оға 14 сағын толбып болығына ұжы паспарын берен ада. Дұс-тұспа бары паспардар бұтты. Оға тұра бүтін тұғынан свидетельсті балар. Бұ де керген СНИЛС-тарын номердар анады болуға. Оны ұруларын дагастыр документтары олады бұл қол баспұттарын тұғынан, оға тұра бүтін тұғынан, установление отцовства ең бол бұт тұғынан свидетельсті балар. Оны датын свидетельсті балар анады болуқтары. Бүтіхік үс ұйдағы қамнас документ анады болуға. Бүтіхік үс ұйдағы қолы бұр индивидуальный предприниматель болуғына налогын төлі үріттен көрін налоговай декларацията доходын, расходын кенегеті, кассовай кенегеті. Оны самозанеті айдар тенлер балар дебілеген. Кенелер бәрі статус ке? Бәлірі тұспа приложение бар, мой налогтен. Ол антон приложениеттен бәлірі распечаткалан справкалары. Вот эти джекерген дейті, ну джекергенге қолыбыра кем кейлері? Қолыбыра бар әбәлерін, әлерін еңкітті бірге қолыбыра болақтарына кенлер кейстерлерді? Аха, бұл джекерген составығар тұқ кейлер. Заявител бәйті, кені кергені, соконай сағын сетелік оғылыр, тұқ үрбөй састырғардылы студент бар болығына, очына үрдік ұрты өріққа өрінер болығына, оны апекаға бар оғылыр кейстерлер. Онтан кірсебеттер ден бұ байыннай ғылыспаған ғырлан бар бұд байыннайдар, бұ байыннай өріққа өріні ғалджар контракт баттаспатақ өріні әтшілер. Бұ решені суда олады суд бұғарытынан әмтені ғалджар жоннор, көрді бүлге, розысқа ғалджар жоннор, бұрыдарын бұрыстачылар, подстражу кірбет жоннор, сүппіт әбеттер өл бүтін тұғынан білдерілі бет жоннор әме кірсебеттер. Оны қолабыр бұ үйеріні ғалджар, кінан баран тұспа өл болбұт болығаны, кене өл ақсаныгар кербет, ұдықуат ағыларғар. Өпеті, Сардан Михайлының қолыра тебу джекерген ақсаны ме ұлықан ұрғылақ, тоғы етерген қолыра біле дұқуаттарын баратын қолыра бірге әбен бараннар қолыра джекерген ақсаныгар түңетен көбер болақтар әді. Өшон қолыра әлбәк кейіқа түңеттақтарына біле қырысуыма таққар, өшоны ме біле қапсымы қырын Олар қайдық болалары? Оқ, бұл әппетім күрдік әмек әргені, олары именно бұл әппет жұмыд керселер жияқ саныгар, оны бұл справка кенілер именно жек әргенлері қамнастыраға яқтен тұғылыр справка берілдер. Өп, өтшоғыны бұл пропискалар жан барыда болбаққа, бұл кені жек әргені әреде, кенілер болады. Сөп, аны жа бір ұлыққан сүрін бапрос болады, қанлық доход қолыр әті тейінің олару кәмейттен қырып олықтақ болады. Оны қолыра
қанны кір доход кирсен қаллағына жоннар кырынан дағыны біле қапсы бақ кайын қалылыр деулеген қолыр қанның жегерген доходы ағылыры бұманы ағын тағарынғы. Бұ әппетім көді қамнастары, өлелерін қамнастарын дванды фойл дені. Онына бұлығына студенттар стипендиялы, ақпалықтырын стипендиялары ағылыр. Қолы бұр арықсы әбетір установлене отцовство түмігігер алимент аламы бұлығына алимент ағылыр. Пенсия ағылыр, бұ пенсия ден, пенсионной фондтан ұраты тұспа қолы бір МВД ен пенсия табар болуын сөкте, оламе ағылыр. Онына доходқа бұ страховой выплаталар, жи арендалан жоңы, жи арендалан қатшыланар болақтырына ол доходаме ағырдық ағылыр. Договор аренды тарықтырына да, қолы бұр розыгрыш, лотереяға, ең онымыны сүйіктерін сөпте, оламе доход құрдық ағылыр. Сі бұ үлелергер тұхабет мәнен вазнаграждене еген бәрілеуіт болығына. Премия еген ұлттыры бар. Оң ағы сағырылы оғы мен тұхабет вазнаграждене лақ болығына оламе ағылыр. Стихине бетстве сухал көме түмігігер көрілеуіт көме қарчы әме ағылыр. Оғы әмтенергер әме государстатын көрілеуіт қарчы ағылыр. МТ-нергер қолы бұрде. Оны бұл государственный материнский капитал ден бар, оны бұл региональный мейесі қасырын ағай капитал. Жекергенде. Же тұтту тұғар, оны реконструкция тұғар көрілі бұд қарчы әме доход көрдік ағылар. Так, оны сұт бұғарытмен әме ұйдағы содержание көрдік. Инбелит кейіні көрін олыр по уходу ден аттанарде ол ондық пособия, оны инбелит оғы. Бастықы группалағы оғыса ғаттын инбелит кейіне көрін олар ұртуқ әме көрілдір, доход көрдік ағылар. Онында те оғылар біле сайын ең үлелейлер, жек олар білеген. Чап, оң түйеттерін толбыт оғылар, ұсқол оғылар, ол бұттыры ме кейсер барады, да? Онында те біле тұрдывой кенешкаға кербет боллағана керсер. Жәйін өті доход үксі келер әбетті? Үксі келер. Ағылыға доход тен ағыяқ. Ағынық. Онтан жаны, қолыра бұз хайабылыңыны берерге, қолыра кейі сатан бәйті барбап болла, қолыра бір представитель дейлерді, бір представителі нұқтар боллағына, жәбі маңды білі дәберінністен көрінді әтшілерді. Ол оның қайдақ Бұрысты өден олады элиттен ұрылды бұт болығана. Не обязательно мандық арыспечат, қалайын бәчәттен ем ол батақ, элиттен ұрылды бұт әме барсыр. Әй барсыр, жән ұдырғы бет. Жә, Антон, аны бұл хайабылығынені қайда қанна тұттары қақы өбе қолуыра кей, білеген ұтты білей бары біле бетче, онлайн ұтабыт, электронный поштына неген. Үмпытсыға берек құхып, үмпытсы кенінің заявление. Бұ бігеға көрілілер кәме 10 үсілі күні болыр. Әйек ағалан бердіқтеріне? Ағалан документларын тұс ағалан бердіқтеріне. Әбәтір бұлыған электронны әме бұ жөй ұдобнай бағайы e-yakutia.ru ден порталынан берәлілер бәлерін тұс кабинеттарыттан. Ол ұнына көрілілер кәме 10 үлі күні болыр. Әппет олата справка тұз кабинеттергер результат көрдік кәлер, электронный документ, цифровой подпегінен бігергетілден. Онында жібі тұғыз ұрық жайыр көме төңі? Справка ғылға анамыты кәнеттен 12 үй жайыр. Бір сылы бұға? Бір сылы бұға жайыр. Ол кәнеттен бір сылы аспытын кәнеттен екістен ұғатықтарын, әнінің қапсар болықтарына, мейкістен беріқтарын сөп. Қолабыр сөйтерен кебіспет болықтарына, әбетер әрді бірі экземпляры бұл болықтарына, екістен ұраспечаткалықтарын сөп бұл сыл егер. Чақатын ғау мүлі квартал айыңын болғады. Онтан жан бұл қолары өсі кейі бұл справка тұғынан өсі бар тұғары істебекке қаябы дейін болғаны, қалын қалбы болғаны кейі қантан консультация ұлғын сөйлі. Консультацияны қасты неманан ұлық қағып, бігі қан пөтсі номергер ағыс-ағыс сөз, сөз, сүрбекке 16 номергерген консультация ұлғын сөп. Интернет сетімегер болығана ВКонтакте, Одноклассниками, МВЦ страницаларығыр көрін сөп. Бігі сайт бұтығыр mvc.saha.ru ден порталға онлайн чат бар, олын әме ғурен білсен сөп. Виртуальный консультант нақпыт Татьяна ден, оны күністері түннереме консультация ұлын сөп. Оны бұ социальная защита номерді нәмерен білсен сөп. Ағыс-ағыс сөз, сөз, 0001 номеріні. Сардан Михайловна, әппіт номердеріне ме бұ экранға көстілілер, қолыра кейі көрбәк, естібәкке қалбы болағына, онында неме көріққа сөп. Бұл болағына, дейінен олару кәмейіттің күрі
дохота, кота буби дилен жонго, эбетер джекер генге ананар справка дихет. Он там бу онна маннык сейчас справка лал жонго, эссе колоро бу олата кара дохота, кота чаб содургуту кеттакади, жонго эссе тух көмө оңолар. Он там бу сахасерине агаде таккана буллагана малаймушейдерге ме социальный контрактен бар, бу социальная защита ме бирингете. Социальный контракт ен әме қастақа исқалақ болар, ұрыққан жизненной ситуациялақ жоңы әме көмілі хөрете білі инвалид оғылық, қолы бұр қамнастарытын әме тиіммәт, ем болықтарына де әме беріқтерін сөп, бетеніне болығана әме қасыра кәміне социальный контракт баттығалар, қонна болығана тоқ бұр болын сөп, төлі бір, ұйдағы төлі бір болын сөп, материальный помощь болын сөп, бұ аз, таңас, әмпт. Курдукаха. Он был в Тверилере. Берехтерин Сепаха. Он был в Цинене, электронный мегахоллар. Он был единой пособие день Киран Турар. Борис Ердит не был в Ладе. То на меня был Хамнастра, Карабулла на меня, Берехтерин Сеп, Эмми Берсил Джайер. Он там еще, он Джейкер Генге был в Ладе. Он там колобра, он все нам был манник справка. Тогда Хор Джанга еще колобра, только Ордук Энгене, Бихиги Джамут Туханаллари. Это был социальный контракт, я потом курдук был Илгара Волбатах Сеп, а ты на тон Хайскалар Холобор, индивидуальный предприниматель Лердавол Ухтарин Сеп, а ты на меня Хастаган Пакеттах, он на меня Бессина Итал Хахтарин Сеп, ты бегал Лердавол Беспеттер Дуден, это был Эльбахолох Лерден удостоверение Ларабарди, Устеневетер Юхе Эльбахолох, Кенлер был Лагана Белигин, Ханга Дух Ангакирен Турар, Эльбахолох Ил Студен Наргар, Бьохан Тахинча Бит Детолинер. Тебе урдуку, уртаку урхтах, специально стергарами. Бирте тебе урхтах. Студенга барате гаролате, да? Ага, бирте тебе нер. Вы руками тен кара дохотах. Ага, альбах оглах ил боллагана. Альбах оглах ил ден блин удостоверение на мехиги бере оларогут. Но эти мне условия тен санаты хайн кайнтах берилдери бу удостоверение канта не милых трансеб. Центр мои документы галам берих трансеб и яга онна ага ананар онна бу уел бастакетин ананар боллага на карты скалар на галлар и яга бирки стука карты. Удостоверение ларгар сгарарга. Онна бу хирбе ус астрагар дл оглар ахсаллар. Свидетельство о рождении надо было. Студентах боллахтарна ухатар боллахтарна уйрагын тухулур справка. Онна паспордара. Ана блин урут боллахана маннык тен били күхін оғы осколаға кирерігер, били таңасыларыгар, энгенден көмі бар еті. Ол онны көмелер билеген балылар дұл. Ага, бу арба Эльбах оғылақ үйелгі сколалақ боллағына, сколоғылары бар боллақтарына, тоқ әмек бір бірді төлінер қартшы көрілдер. Бо сколоғылары гар именні үст түхінші күрдік бір сколоғы тұгар. Қаста сколоғы та бар боллағына қаз бірділергер төлінер, бо әме электронна ее көтенін, ұмвыцын өме, мұ бартан оғылар. Сылға бірді, ерақ сылға бірді төлінер. Ити бұл әлбәқ оғылақ тұрға барылар ғырду, әбетер әме бұл справкалақ жоңғы? Бұл әлбәқ оғылақ жоңғы, оны бұл маңына қамнастар әме ағылыр. Ол енді қоттырын көрек қынады. Ити бір кілім пособие ден қолыра кербеді де, ұрыққы ұрчағына пособиялар оныларға барыда бұл бір кілім пособие ананар тұва. Әме оны кемін ағылықтарын сөбе бұл пособиені? Бұл әрді күрджік ежемесечіной пособие үй айы көріндер қатшы бар әді, оны алты астыр ғардылы малаймушедерге ден. Білген бұлығана ол пособие нұғар бұл барыда бір единой пособияға керсен тұрар. Ол нұғар сөбі справка о признании малаймушеден кәлен тұрар. Бұл единой пособия ме олымна керер. Ахасырдан Михайловна, бұл өссі әбей консультация ұлар нөмір бетін санатын ден ғұруялылар, оны әме әтеққа, оны әме телевизор, әті экранға ме тақсыға. Үмфіцінің ағыс-ағыс сүз, сүз, хүрбекке, 16 номер керек. Оны сақайдақ ағалалар әті әйеқа әтжен біле болжақтыру түхі өңғылар. МВЦ-нің 13 үлі күні көрілілер бұл заявлене, ее көте электронна 10 үлі күні. Сөп. Дұра боларың, мен оғым имбелит, кергенім имбелит, бәйім пенсионер благоустройства келдерер бір көмі бар дөден, ағаты көмі тұғынын айталдар. Благоустройства деген білі жияға қолыбыра ететі, әбетер сетімейін еген тардарға. Бұл манна болғана көрік қанада бағар кене
республика тағы ия капитала бары болу деген еха. Ол нөңе келеттерек көхі бұл семья өз оғы егенден бәрде. Ол оны көрек Канада именно тұқ-тұқ кене әрден оңытты ұрпытын. Ата кен бәліттәқтен бұл социальный контрагы ұйталаған көрен сөп. Оны бейгеттен тұғылан жөдік сегілі консультацияланына да кен өмір кәрген білсен сөп. Аха, бұл инвалид оғылы оқтырғы, оны кергені ме инвалид, бәді пенсионерден отын, маны сәрейдақыданы бұл тиінен олырыр кәмейттен оты біле кара доходта болохтарин септи, аха, онтон колорачи бу мандык имбели тоглаа, ген жаннор колора, осейнан таки ги кеме, колори ми яхабу кеме оголон сеп до ден колора саналах ки, канна кирен көрүн себу, эветер маган итен эпитинде калькулятор габили бета агнан көрүн себу, ти канна сайтка до эветер эмия кантан либилери осейнан көмен оғылларын. Те социальная защита сайты гар калькулятор бар, осы зыын ден поисковикка ғұрындағына сразу порталлары тақсан кәлеғы. Онына қолы бір бейге сайт бұдығар, mfc.ru ден сайтқа ме тоқ бар. Тоқ бұл олықтырын жүзінен ситуациялары тоқ-тоқ барынан құриян бердіқтеріне тоқ пособе, тоқ өңі көрілері справочник күрдік тақсан кәлер. Онына қаян көріқтірін сөп mfc.ru порталы гар. mfc.ru сайтқа де. Онтан, әйге болғаны бұл мағи документы әлбәқ оңыны өңіне оңырор кейін. Опсайынан бұл маны көме оңырор ұспыра әйтін ұларға барытығар тұққытты ағытты. Олыра біле социальный қарыста бұл оңығар еңеме әйек кәлем беріқтірін сөп. Беріқтірін сөп, аға. Представитель көрдік. Аға, оны тұқы жүк бұл мағи документы сұрыттарырға дағаны, кәлен берерге дағаны, олыс табығастақ, кеге сылжарғар дағаны, әргеттен қолыбыра запистына нең барыңын әме, олыра кеге ұғынлық ошаратта баққа, өмін ұларға олыс табығастақ. Сарданы Михайловна бүгін кәлен бейіғі ғылжытта баққар, бардың аға жүдек сегілі лопачы кәпсәбеккер мақтанабы. Күндік өрәтшілер бейт, бейге білеген үккіз түхімеқ бітер кәпсетек біт. Бұ бір дилән жаннұр банкурот барыларын тұхынан, қыз естәқ кейі бұ банкурот барын сөбей, ехін түхі әлбәқ өтін түхі ұғын нүктілі әбетіқ боллағына бұ маннық банкурот барын сөбей, оны түхі қарчы наданы бұ маннық процедураны ағырға ден қылғас тоқты бұл кәніттен, бейге ол тұхынан кәпсетек біт ұратымын. Күнді көрәшілер біт әйге берейіне бұға әпірге көрі істі олырғуд, санатым бейге берей біт нөмірі ағыз 914-279, сүрбекке 612. Бұ нөмірге бәяғыт ұйытығытын бейге ұлжыттар бұтығар ұйтыққытын сө, біреме көхінді дағаны бейге ұлжыт бұтығар беремет, құруй ұлық бұт. Құмы ең ең бұ бір дилән жын банкурот барылыра сылайы үрдіу тұрарден статистика кепсір. Икі тұхінші сүрбе үс сылғы 305 тұхінші 700 ағығын ағыз кеге. Бұ бір дилән сірейдер гражданнар Россия үрдінен банкурот барыны аспыттар. Бұ икі тұхінші сүрбе 2 сылғы қолатықы сүрбе 6 бұрғынынан үрдік көрдіруі болар. Жәттіғі естәк кеге бұ түхі өр ехін түләбетіқ болығына банкурот барын сөбі, онына бұ банкурот бары қатшылақ тұ, түхі қатшылақ кеге бұ маннық процедураны ағыры, онына дағыны бұ банкурот бары тұғынан бейге білін сегілі кәпсет еқпет, ұлжыппытын көрсе қайын бейеқі кәлін олырыр Варвара Аркадьевна Иванова, Российская Федерация Росреестрін Сахар Республика тәғі управленетін эксперт спеселейі Варвара Аркадьевна үтекүнінен. Әппепі күрдік бұ банкурот бары, бір дилән сірейдерге сылайы, хен бір бұ көрдірі үрдіу тұрарден өтті статистика кәпсейлі біт. Мен бұ берінненне керен көр бүтім күрджіктағыны олық бұ сылларынан көрдіққа әлбей тұрары бітсеп. Де бігі кәпсетей бітін бұ маннық тоқтан сағалығы қайын. Қанлық түгенге кеге бұ банкурот барбытын білдірен сөбі. Де бұ банкурот бүнген бәдім білінер қанлық түгенлерге. Оттан бұл өпсәнен жон, өндірінен бұл банкурот өйтті білім болағына үксін тәліктілері,
индивидуальные предприниматели, урбанные торговцы, он там был на бирже, по имени банкротство физических лиц граждан, А буса конга была не икитенча у амбесалака уларикит битинен, бо онус глава банкротства граждан динга намута. Уруцугате. Уруцугате. Ол курдук бо холовор у амбесалтанла, кихи холовор бо ескек иран каллана физическое лицо. Билдилен сирей холовор бетин банкрот бардым дин билдиренчет. Он там бо каннук тугенге бо кихи банкрот бардым дин билдирери дин бо проска. Сокон идде билдирене. Бу сокон чокадик иддир. Манна болану холовор бу естях кихи ехе 500 тыганчаттан тақсыбу боллана. Онна бу ехин 100 тата кредитордаргар кыен төлөбөккө жар боллана. Бу кихи боллана булгучулактык банкрот бардым деген билдири. Каяндаган. Хай булан жор жок. Ону маны таханан боллана өскөтүн кихи ехе 300 холобра 500 кайбат хеп холобра 300 тенча 200 тенча 100 тенча боллагана бу кихи берен септи вправе оконетерине бета бухара бета бухара бери минду бери беппинду мантаны се бу кихи тугары маннык түбелтага балганяга түбехен холобра банкрот бары хөкпүн ден эддеттен сепикелебит боллагана эми берен сеп эми вправе берен септи хай булганыны берер. Улата, мен бу качыбын этон эспин хатан төлөм ога ден бета саныр болганы кытта берен сеп те. Берен сеп. Жай аны колорча бу санан нади колор хай булганыны берерге жаканына берери. Уну бу банкрот барды ден кайдагы баарыны ылылары ким офсайны бу ки банкрот ден баарыры. Бу маны суд баарыр. Суд баарыр, арбитражный суд. Бу бидилен сере холобура заявлениетен арбитражный суд берер. Эбетер боллана кредитор берген соп, холобур естяктар илтете, холобур банк. Эбетер боллана тух уполномоченный орган, тух налоговая служба берген соп, хай буланены. Ону боллана же суд көрер, бу хай буланены үйретен баран, бу кихи документтерин, холобур надалаг документтерин барын үйретен баран, бу кихи хай буланетта орунлага бит, тогостага бит детяне, бу хары тахарар. Онна бу кихини банкротны билинер. Холобур хеп тогостак детяне. Онтан же бу финансовый салаячы, арбитражный салаячы ананар бу кихиха. Бу боллагана банкрот процедурда сагаланыгыттан бу естях ки тух бар бая дола качыта мала барыта бу финансовый салаячы туга контролга кирер. Барытын кини салаяр. Бу кихи бейте качытынан дааны, туынан, жетінен, отынан дааны уже тоқтаба болан қалар. Бу процедура кемегер. Бас билбет болан қалар. Бас билбет болан қалар. Процедура кемегер. Онтан боллағына де, онна бу тоқ суд бұхарыта тағыстағына, судебіне акт тағыста дааны, холобра бу кредитордар кіті алтығы, коллектордар жақатшығытын төлің ден маңдық алтығы тоқтан қалықта. Соқ бу тоқтар барыта требованиялар суд нөңге барықта. Ол курдук колобура кредитордар сукка заявление берет тахтар. Ол эми болла бу финансовый салаячы, бу кихи банкрот барда ден ток бар кредитордарга бараларга уйдамлене тахта. Билдирет. Бу колобура ол кредитор колобур банда болонсе, туура микрокредитный организациялар, телилтте да болонсе, кихи ден ниге колобур эстек боллакына, колобур олору барытын серетекте. Бу кихи банкротка барда ден, отчогуна же бу жонунор бээлере көрөнүнөр кредитордар колобура сукка айбулене төрөллөр мигин тоокка келеринде. Реестр требований кредиторов ден бар. Ол реестрге кийдактерине колобур бу кихи ээин бу балар кене сабылынчу. Чоно бу просто дикеттеха бу естях кихине колура бандаганы, колура атын жондор да терилтелер даганы бу эскин төлөө деген кинин кыталтыга уктактыр, барыта бу управляющий нөмү болуктак. Суд нөмү. Суд он управляющий нөмү. Анатон, хем бир туак барыта бу
холора процедура дивитчи беги. Хем бир тут хем ахтертен турар боллади, хайвленеттен, хайвленени бериттен сагалан. Хамнык тү хем ахтертен турары, онна боллана бу өстөтүк элде билдер бары. Холора мен банкро парар, холора есере болбата, холора өстөтүк элде билдерди. Бастатан туран оттон биле документтер хомуйу болар, хеп, элбак документ хомуяган. Онтон болла жол документтер хомуян баран госпошлинан өтөлүгүн. Сука, холоба хайбылыны береркер. Ол кәнеттен боллағанна, де хайбылынян туттараган. Онтон арбитраждан управляющий ананар. Суд бұхарыта тақсар. Онтон де процедура хағаланан барар. Онна ол бүтүйтүгер, бұ процедура бүтүйтүгер холобыра бұ финансовай халаячы отчет тур. Түмі күңірір. Онна ол түмі күнен холобыра мен суд бұхарыта тақсар. Холобыра бұ кейіне банкурады барда, егейін холобыра сабарға, әбетер соторғы деген құрттық тақсар. Сәт, туағырды білдер холобырына адамын. Егейін тағынанчы холобыр. Егейін тағынанчы холобыр. Бұ егейін болдаған басыдан тұранты еге болады, бұ болдағына кене доқуыта, егейін болдағына көйін саппат. Өнері бір ғынын сабар болдағына холобырды. Онына болдағына бұ кей холобыра, бұ кредиторларын қататақсын кепсеті атабы дейін болуқтақ. Тойтерген біле куыта жыбатақ, тоқтығы жыбатақ, саға жыбатақ еген төлі атабы дейін құрдық. Онына болы холобыр бұ үлеті қалбы деген түгенігер бұ үле көрдімміт, тоққа служба занитасты, учокқа тұрбу деген холобырмандық дебілдер. Онтан же суққа сайбылыңыны кейі қайда берен сөбе, қанның неманан? Суққа сайбылыңы берге үс нема бар. Ол күрді қолыр бастатан тұран кейі бәйтті, олар серігер бар арбитражны суыту қаритжен бері. Қолыр бігенне сақайрын арбитражны суыты, онны канцелярияға жан қолы бір тұттар яқтырын сөбе. Бұ документлерін бартын қолымын. Почтаннан ұйтықтырын сөп, барытын, сұрғынан, почтаннан. Ол әбетер болы үйіс нема туғынан, электронна туғын, электронный адреска, сайтка, арбитражный суд сайтын нөңі интернетінен ұйтықтырын сөп. Ите үйіс нема барыда үлелер болы әлі. Онтан же бұ банкрот бар бұтын туғынан туғы сұрғы ұларға қолыра жа туғы әбденірей. Документтер. Документтері болдағына бастатан тұран тұс бәйтін документтері барыты. Қолы бұр бұ паспорт, инынын, синилс, өл болу тұғынан сұруғы, қарақсы бұл болақ тарақсыны тұғылу сұруғы, оғылыр документтері барыты. Кейі бәйтін документтері. Иккейінен болдағына де байың долың документтері. Тұқ бар қамсыр-қамса бат білі байың дебі күрдік. Жең документі, участығын документі, Тұтуқ бар байдақ болдақын онты ол дүкімені барытын, көрдіріктәкін. Үсігінен болдағына дұқуатың кені, келер қатчын. Ол болдақ олы бұра үлелер кейі болдағына бұ, дван дұфыл справка, трудовой книжкеті болар, онты қолыр пенсиялар ор кейі болдағы пенсионеттен қолыр справка, пенсиялар кен. Ол әбетер болдағына қолыр бұ инвалид пособиетінлар ду, оғы пособиетінлар ду. Алимен төлір дұ, ұлар дұ болдағына қолыбыра ол оны барытын де тұттарар. Маны тағынан болдағына де бұ үс сыл, бұ банкурот барар хайбылығын етіттен, анарат түгір үс сыл егер оңғылды бұд сөбіләңінері барытын өтчеттіқті, көрдіріқті сөп. Ол күрдік қолыбыра өте үзделік кейден болар бұлар, договордар. Қолыбыра ән туғы атылабыт, туғы атыласпыт. Туғы бәліқті бет, туғы залуық көп бұл көй туғы активтары қайда қамсап бүкінді. Үссілі егер. Үссілі егер, көрдірі өқті әқ. Жан тұқылыр бұрай хайабылығынаны кейі берді, оны сұғыт болағына әтті. Чай бұл күрджі бұл кейі банкурат барған сөп әбеттен, чай ұрақ тағысында. Ота алғы қайдақ болар екені, ол ехе қайдар ғотылдан қалары ду, офсайна қайдақ болар еқанына барары. Итен боллағына қолы бұра тұғыттан тұтылықтағы бұл кейі бәйтін тұрғыттан. Оны боллағына де бұл документтерін барытын тұттар бұтын кенеттен сұғыт өреттер, онына бұл финансовай салаятшы де барытын өреттен. Анаммыт управляющий. Анаммыт управляющий. Анализ ұғырыр. Бұл кейі үбін малын анализын ұғырыр. Онына боллағына де қолы бұра қанлық процедура керерін. Қолы бұра оны көріңнерді. Басадан тұран бола бұл егін реструктуризациялыр. Процедура, реструктуризация долгов тен. Бұл болан, қолы бұра кредитордар күтір опсай сүйбәнінен, оңғылылан білі, төлі үштігі ұлдардан берілдер. Қолы бұра
сроку, ну, а там берег трансе, прыганым, качатых трансе, были истравы, пеняты, ну, ладно, там колобра, хайдара, букихиха, тюлюшка, так вот, были лири, ну, джонга, там, а риехе, крайне джонга, колобра, ну, кулар там параннер, кредитная история, ну, аджа пакалар, ну, тюлюх трансе. Он там был лана, где, он хатам маппол лана, крайне, ну, тюлюшка, ахуахиха, лухабай, маппол лана, были это хуакалан, калбутин, пенсионеринки, был лана. И кис процедура была реализация имущества деньги. Байен дол на тыга тахара. Байен дол на тыга тахараллар. Ол тухуттан же бу тух финансовый халаячы, ол кихибейт отчеттап түрдінінсе тухтарга регистрационный органнарга же запросы талыр. Онно же ол тухтартан холоворос реестерттен. Тух байдағы доллары? Гайылаттан, аха, тух байдағы, тух массыны кенеку чокка турары, барытын көрін тухтан баран опистан. Баран тоқығар, конкурсный масса оғалдар. Конкурсный масса оғалдар, онына болдағына де ол конкурсный массаға оғалдың кенеттен ол мала атыға тақсар, ауқсуын нөңі. Онына ол атыға тақсан атыланар, оны атылына түгенің әлде бұл өйесірге кербет кредитордарға үлләйілдер. Онының қолы бұр иеген сұрығы сабылдан қалар қолы бұр оның болар. Варвара Аркадьевна, то нарай бу кие тохтаны, арай бая дола хох, атылан кайдахтаны бу табли кредитор дарга тюлюрка хох пола ие кайдах полар. О то бу кие бая дола хох поллагана, холор тохтатылан ара хох абит поллагана, он нуктар ми баллар поллагади, он нук поллагана уретиллен бу чахчи банкрот эбиттен поллагана, ие сатуллан калар. Сатуллар, он хангаттан баратан хагалыр бу кие. Бая долуғы бұлағына құтылдар барды. Онтан жабы суыт қанық түгенге бұл ән хатан банкроп ол бақынден қолырат әтеніс өтін ұрақтарын. Хатан бұл кеге банкроп бар бәттен? Еға сатылы бәт түгені. Еға бұл бұлағына тұғы құлыбыр бұл процедура кәнеттен. Бұл кеге бұл үсіл егер білі тұқтарын бәрі бәткелейлерділерді. Түнгі ғоңырыр. Бұл кеге болдағына фиктивнай соруян банкрот бар батақ дейін. Құлы бұра. Әбетер болдағына наоборот бұл банкрот барған еніне сәкейін бұл хорян атылан кіп іспет, кистен кіп іспет. Әбетер көрдір бөтіқ, преднамеренная банкрот фиктивнай дейінсе. Ол оның түгенгі құлы бұра суыт аққастан кіп ерін. Ото Варвара Кадьевна, ане не питенџе хлорути сутка госпошлина ентелонер девиденди. Олата хим би тоа реме хачлах болану тоа роскотај, тоа хачлах ки е во банкроп парарија, тоа роскотај. Бу болана госпошлина ентелур баста тантора, билине тројнен усмех. Онна болана бу арбитражни управлајуќи геме биле камна ха вознаграждение ден холобра процедура ки дана ентелур. Би би сте анчене холобра. Онна болана бу процедура кемигар боллағына, бұл банкротсы процедурды ағас болуқтақсып, олеген барыта білі бұл білдерілер доступнай тұқтығы тақсы тұруқтақ. Ол құрдық бұл официальный зданеден бар, ол коммерсан қағыт. Бұл манына болуға қолуға. Қаяндағыны тұқ абитражны ғалаячы білі тұқ тағарыр. Білдері тағарыр. Бұл кей банкрот бар құрылы әджер, оның көрін қолы бір кені ол тұқтыр тағар. Оны боланы тұқ федеральный реестр бар банкросты білдерілерін тағарар. Ифырыз бөден, ол оныны ме білдерілер тақсалылар, ол оның қолы бір төлүш. Бұл финансовый халаячы, ол барыта ол естіақ кеге туғынан барар. Варвара Кадьевнатын, оны білгеге бұл самай қолыры кеге күттанар тұға біле, бұл банкрот бары кеяқа тұғақ сабыдылай, тұғық құғағаны оңырыр білген жанлар хембеғаны. Ол жабан құропардақ бұна біле, мияқа кредит бербәттер, еңінденде, оны тұғық сабыдылай құғаған. Отын сүрін сабыдылай дейін еті кредит бербәттер. Бағандар болла, құлы бұр банкұропар бұл болағында ұжы біле тұғықтылар. Уже кредит бербет болан қалып, ес ол егер бербеттерсе, онына боланы қолы бұр бұл кеге үсілі егер салайар тұққа, тәліктені халайар бір аба қоқ болар. Онына боланы бұл бес салы егер екістен банкрот бербет. Бес салы егер. Онында бес салы болама қолы бұрымен бері аңызып болады.
Сылай банкрот барбат. Сылай банкрот барбат. Он там был, хакуанга был, у ларии билиген барду, уруккуттан тоха мит кихе холовара этим. Он там был, иккетенче хюльбетует салга холовара госдумага, бастака агага боллана тохтах сабута. Эти ипотекалар дейне холовара билиген бұдзяват тарди. Оны боллана холовара хангаттан көрехай жаллар. Оны тип перечин документы. Ачаң әте жоннор мия маннык идалар болуыра бир желяк боллағаны, банкрот боллағаны бұлжамматты? Бұлжаммат. Бұлжаммат. Холовыра тенне тоқ бармалың бұлжанар ден болбатақ. Эн хоқтоқ болуыра желяк болы ханжиян бұлжаваттар холовыра. Конкурсы маса кетбет. Оны боллағаны холовыра эти пособиялар, алименалар боллаққынан эти холовыра этини холовыра. Кемер и тәжір ол қачытын қолыбыра конкурсы маса кетбе. Сөп. Варвара Кадевна, мақтанабын, беге береме біт бітен қалы. Наға жүнді кәлінгі неме барытын сырдық бұққыр, өссет өгіл мақтан. Күнді көрәтшілер біт, беге білейін қылғыз тоқты бұл кәннеттен аны ұруну тұғынан кепсет яқ біт. Күнді көрәшілер біт, бері біт, түміктүр түхімеғар біхігі кәпсеті біт, оғын бол жоқтағы ұруну тұғынан. Бұл қанлық программа кейлісі тақпіне сударыстыва меға бұл сыл айы, он сыл ұстата, отуталыпта тұғыншаға дейрі сол көбайы әбі ұғарай, қас сұңматтан сағалығық бұн сөбі, офсайынан бұл тұғы программа дейін бігі кәпсеті әқпет, үлжіппіттің көрсі өқайын, бігі кәлін оларыр Дария Анатольевна Павлова, бан офиғын салай әтшіта Дария Анатольевна үтеу күнінен. Олгі дараба. Мағын бігі кетіме веревіт сағылыңды әріппет бұл ұғын бол жақтағы ұрыну программа дейін, онына бұл сударысты ба әбі қатшы оған берер дейін. Онын жанынур интергәбі болуқтақтыр, жай бұл қанлық программаны бұл, онтан сағалығы қайын. Сәп, Олга Сөтегіл Дараба. Бұл телевизоры көрін олар республика бұтылықтақ тұрғыр әме өте күнінен. Мен манына бұл ұғын бол жаққа ұрыны тұғынан программаны кепсей кәлдім. Бұл программа бұсылтын өлі тұрыр. Бұсыл сағаланың дұттан. Программа бігі бұл бүтін Россия президенті Владимир Владимирович Путин ұяғынан оғылы бұта. Минфин, онына кейін банк оңырын тұралылар бұл программаны. Онына бүгінгі күнге бұл программаға ұже миллионтен тақса кей тұтын, ұже кейірді. Сумматын әтір болаққына 5-5 миллиардтан тақса сумма ұғатшынан кейірін бұл үлі тұрар бұл программаға. Сүріне дейін бұл программа сударыстываттан көмі көрілілер. Бұл программаға кейтбіт жаңға. Аны размера болағына кейі түхі доходуттан тұтылықтағы. Средний доход дейінтен, ол средний доход дейінтен налоговайдар отчеттартын көрөбіт. Ағығын түхінчаға дейірі доходтағы жоңғы сударыства бір салковайға бір салковай әбір. Түхіну ғамын дұқы жоңғы? Түхіну ғамын дұғаны өттің ограничениялақ, максимальный сумма дейін бар, 36 түхінча. Қолыбыра әге 36 түхінчан ұқтақытына, 36 түхінчаны сверху үсі сударыства көрін оны ол программа ұғар. Если әге доход көт ағығын түхінчаға дейірі болғаны. Онтон кейі дохода ағығын түгіншаттан сүзбеген түгіншаға дейірі болар болағына, қаз бірде 2 хоккобай ұғылылыққа 1 салкобай әбір. Ола ата 36 түгінша бөп бітім күрдің максимальный өңі де бұл сударыстваттан, оны полностью сүзбірген ұлын бұғарар болағына кейі 12 түгіншаны ұғынады. Қаз бірде 2 салкобайға бітім күрдің 1 салкобай әбірлер. Онтон кейі доходы сүз беғын түгіншеттін үйе болғаны, қаз бірді 4 салковайға 1 салковай әбір. Ола ата 36 түгіншіні полностью кейі туғанын бағырар болғаны сударыстываттан, сүз 4-дін 4 түгіншіні ұғынады өте программаға. Онына сүрінден дейін бұл преимущество дейін болар болар еді тұр, нұчалай тақпетіне, үшіге өріттері дейін инвестиционный доход көрілілер. То есть оператордар дейін балылар, бұл программаны именно бұл жаңға, негеленіға келілерін өлелетер оператордар, болалылар негосударственный пенсионный фондар. Біле бітті бігі қан, әлбәқ фондар, оны кейі бәйті таланылар.
бүтін іспейгек бар, бұл іспейгеге кейінбан сайттығар перечен операторовтен бар. Оны кейірен, қаз бірді кейі бәйеті таланылан бұл программаға кейірен сөп. Вот, и негнан инвестиционный доход тем бар, он все үгіз сүрінір бұл черчетінен болар, кейі төләбіт налогын төннерін сөп. Налоговый вычет, бігі бар біләбіт имущественный налоговый вычет тем бар, социальный. И негнан бұл программа кейірен ұғылығыт сумма, игінен кені бұл налогын төннерін сөп. Аны туран боланы бұл программаны кейі, қаған бұл программа керен барамын ұппыт қатшымын онына ол инвестиционный доход пын, ең тұттық пын сөйінде ден ұйытықтақ болақтырына. Екі сұроқтан қантығата бастықынан келерінен, толарынан да. Либо 15 сыл ғытықта қатшы әбетер жай кеге пенсионный возрағын толығана. Именно бұл программа егінен ол возраст, қағы дір болаққа, саға кеге саға, кәрен ардар бейін бес састырын толықтырына, отын әрджон, алтын састырын толылардағына бұл программа ұқпытқатшыларын ұже туғаналылар. Либо пожизненна выплата назначайся болар. Пенсияға бей күлдік. Пенсияға бей күлдік. Әттон бес саскырдері ән бұл ұқпытқатшығын ұяйы ұларғына үллер еқін сөпті. Либо срочный день бар, он сылтын қырата соқ, либо единовременно. Единовременно кеге қаған ұлын сөбі бұқатшыдында бір сумманын. Тоқтен болыр. Холобра, бұл программа ұғылы бұт сумманы ұяйы төлі разделейді ежемесечіна. Ол сумман болғаны пенсионный минимумтан, он бұрығынтан қыра болдағана уже единовременно бұл ұқпыт сумаған бартынылаған. Пенсионный минимумден қолыбыра бұл бүгінгі күнге 13-тіғын чекке үсті оған. То есть, ән мүнілі бұт сумаған қатшын қас үйгі бартыр маңық түнгетен бістаққана тіғынча үсмеғақ хүлбет оғыстан қыра болдағана, ән уже бұл ұқпыт қатшығын сразу единовременно лаған. Ұлыққын сөп. Онына өсі түгіл болағына түгет әрігін ауын. Досрочный ден выплата бар, да? Бұ досрочный ден выплата болағына потеря кормильца болағына төленір. Либо бұ программаны аспыткеге ұлыққы тұғы барыта болар. Инегінен критичный түрі заболевание болан қалылағына, әмтініңге қатшы нады болылағына, ғырықын сыналағы, әмтом нады болылағына. Бұл программаны мен досрочына сабан, тоқтағаны кеге білетір ғылы туға қоқ, потерета қоқ. Туғыда хөтербәкке. Бұл ұппыт қатшытын софинансированың ембартын инвестиционный доходы күтірі ұлан ұжы тұттар. Бұл екі сабыте болдағына. Аны тұрам болдағына қанлық перечен ол заболевание, да, инден, ол переченеме правительство қайыр, көрір, да, уже ол ұнық перечен бар. Отан қылғысты көпсәді қан ұнық. Сөп, отшығына тибір ұстойды көттәқіне беге бұл қамай күтшабыды 15 сылғы ұруқ бұтыннады бұл қатшы бұтынды? Ота қанлық тоқ бұл основания бастығынан толарынан. Либо ән бұл әдір кейі олаққына тұн сүйтбәлі ақтыр дағының ұқтырын сөп бұла. Оң ағы састын, әтті 15 сасқы дері жон туғаны ғын сөп. Қантығата әрді толары. Либо 15 сылын әрді толар мұспыт, либо ән 5-5 сасқын толаған, либо ол әрке бола 6-10 сағы толарынан. Вот, и негнан, она туран болана, бо программа кирен укпут максимальный сумма инден сох, эппетим де мен біле сударства, отот алты тыгынча максимум көмелігер, оны барытын лыхым барар болақына ән біле доход күттін тұтылықтақ сумаң ұғағын, онна тоқ инвестиционный доходу неме
кирер был. Кирер. Он то был очень мин по колорате. Он без сил был уктахпна был касл. Он без сил то хары сил аю сударство. Вот он чо колора мута. Вот это тал татенчен гитар да. Ох, я гылай гитар. Сылай бу программага. Он сил. Дегенен бу сайынга дере үш сыл денеде. Онтон эте эмие беге президент Владимир Владимирович Путин ыягынан көрөннөр ухатан бердилер. То есть каз берди кии бу программага кирен 10 сыл тухары 36 тыгынчыны бээте укпут сумматыгар эби былар сударыстыбатта. Олигин этилер бу ухун болжокко уруну программата именно сударство көмөлөр программата. Жоңго поддержка бүгүтүнөн. То есть эн уругун үрдетинерин курдук. Онда эти баннерга була билин уруну була страховкаланар инди колбура миллион 400 кедылы колбура ол банын банкрот пардагана эм бу страховкаланагын. Да, да, да. Онтон колбура бу биги була ана не государственный деньги угар боллак бетче. Көрүнөрү бу программа вклад депозит болбатак боллага ди. Ол эрен биги билебит банк путхатчыбыт биене миллион 400 агентство по страхованию вкладов деньги застрахованный гытар. Онтон бу программа угулу бутхатчы икки төгүл улахан суммага застрахованный. То есть агентство по страхованию вкладов деньги мен страховкаланын гытар уна 2 миллион 600 иинен страховкала. Если вдруг оттон бу бухаглан көрдөк да канны керен государственный пенсионный фонд банкрот болан калар түбелтетигер бу страховой сумма иинен агентство төлүр. Да, 2 миллион 600 бүтүн. Сүзге дере вдруг укпут боллахытына, бу программа акиллер бит боллахытына, ол хатчыгыт төннөр, инвестиционный доход көтеме төннөр, но жон хаяқтырын сөп боллади. Атын не государственный пенсионный фонды ме талықтырын сөп, дальше үлелетер гына. Отчауына ол же фонға, атын фонға көхен берер. Тугу да хүтер бәт. Аны не государственный пенсионный фондарына бүтін күддік хылай бұд перечін бар боллади. Кенелер кинерге элбек норматив тутухтарын сөп. Холобра капиталларын размерынан, да, төхө болуктаан, аны бери-берке бөтө болаллар, бери-берке бөтүн ахаллар, инне гана государственный пенсионный фондар эмнеген бир ответственность тактар. Вот, у нас пидим курдук оттон ол, даже ол вкладтан 2 түгүл үрдүк суммага застрахованы кетер болар хатчылар. Инне гана жон мин ханабар тон долгуй баттара болу. Онтон аны колорча те олокко билеке жыгарас болор бул. Ки бу колорча ун бол жоктук, уруну олген колор бу кем эгер колора бу урунулак ки олоктон туран калыр түгенигер бу катчы колор канна болары айтак болар. Да, олоктон туран калыр төбөлтөтөр оттон гражданский если вдруг бу киге договорыгар наследнигу сурбака калбы болгон сеп, очоно гражданский кодекс бүгүтүн оттон первой, второй очереди деп курдук наследниктер алалар. Онтон холобра кине договорга уже прямой выгодоприобретатель наследник сурулуп буланы ол кигилер. Да? Если пожизненно то уже были выплаты назначайся в олбатах полагана. Бо были мунья джеркемигер болан каллана наследник тарлаллар, либо срочной были ванны касре сылга анамут полагана, ол муньюлубут суммата, ылылубут суммата, тан были ванны минус танам бран, ол калбут суммата наследник тарга төлөнөр. Булана, бекорачилер бит Петриты, но я танка бегем. Мин он белигин, он не состав, он на вклад, он рух пин сюб до девятер. Бу программа кирек пин сюб до денде. А тон, ага, это бу программа га обсейнен кассастан каттен хабики. А тон, он ага састрыттен, а питин курды хеттон без састрыгар дери жаңа қанның бағарар кихи келен, оғото болуын, родственнігі болуын, қанның бағарар кихи атыгар агын сөп. Но төлі бүрігер, әме бұл программаны қаған туғана бұн дер болағына, әме ол же срок тарбли үлелилер. Либо 15 сыл хүппіп болуқта, отчау төлінен кейін барар, әбетер же иті возраст бұтта, хас бұт толлағына 5-5 сас, либо 6-10 хас. Ату бұл көрәчі бұл ана вклад ұруну дебет, онтан че бұрыс тойды? Ату вклад ұруну болуғаны, конечно, ағыллар. Ағыллар, 10 састақ оғы ме ағын сөп. Не атыгар? Түкі бе айты болбата. Түріппіте кәлен, түріппіте кәлен, ағын сөп. Если инник прямой вопроска, прямой эпет, ағын сөп. Ага. Хеп, онтан бу холобра биги
күсібіт пенсиетін біле ұрынуыта тұққа болла, де сударствының пенсия пондығар ғытар болла. Оны чоғыны бұл кеге қолыра бұл маның ұрынуыға кексәрі ғынар боллағына бұл ман көрін нады, да? Үйдігі де кетігінші 14 сылға дері беге работодателі, беге үлебіт алты бұрығыны, накопительная часть страхования деньги утратить где пенсионная и какие-то еще он тёцел года дере это кемеров спейдан уже не государственный пенсионный фонд ипта ол чаган уже улетает инвестиционный доход и лани инолор да ну королер личный кабинет тригер киреннер он там кемера киене холобра он ну уже пенсионный фонд халал ади и те алты еще то все салтон сетте Сылттан онны әдір жон түрек, онтын әдір жоннұр бұда көрілі бұды. Ол сумманы заявлене берен бұ программаға мек өріқтірін сөп. Олыбыра ұнпывқы уже не государственный пенсионный фонға ғытар болағана, напрямую ол фонға заявлене берелер, либо бәлірі тиен берелер адырығынан. Әбеттер же бұ июльтанылы через госуслуги. Отыын болып басында бұсылықта. Да, онның тұқ возможность көрілдіпті. Онның жақ олы бірақ енлер пенсионный фонға қалан қалып болан ол чағын. Маңнай негосударственный пенсионный фонға көрілдер. Ол негосударственный пенсионный фондтан уже бұ программаға келер. Оты ол намну талбыт негосударственный бір онның қалыр ба? Бұн әбетер онның қалыр барамын тұқы бұ ұрынды? Ол же фонғар ән қалықын сөп. Әбетер же атын фонғы талар болақына онтың көріңін. Онтың көріңін. Онта те аны де ұнпығып білеталығыта дейбек көзі қолыр білген әлбәқті. Білген әлбәқ. Аны бейе қайдақ же бұ әрелләғ ұнпығып деймі деген кеге қайдақ әмет талығын сөпті. Осайынан қанына көрі бүті бұ қанның ұнпығыптар бұ кейселілерін. Әті кейін бағымыт сайтығар әпетін күдік перечен бар. Перечен операторов дейін әттімде бұ программаны беге президент яғынын оператордарынан болағына бұл негосударственный пенсионный фонды болалылар. Ол перечендері бар, кеге бәйті бағытынан таланылар. Қолыбыра, именно бұл фон үшейін деп әккен, кейленнер бәлірі көріқтірін сөп, қандық фон қадда құләлерін, түхе инвестиционный доходы ұларын сылайы, оның талалылар. Ата қадыры мен ғана бар жаннар үксәмілі кейленнер көрілер, оны түхе өлбәқ кеге манына кейір бетей дағаны жабы күджік әрәлләғы болуын сәпке. Ата ол оның тағаны, оның көрмейі бар, оның көрдірі де бар. Кеге қаны фоным әсеті көләтемін таларыттан, тоқты навязыван неде, нұтшалы тақыны бұ случайғы оқ. Онтан жабы құлырым, қас суматтан ғағылықпын сөбейден, оны қатшық барды, түйінің оқпын қамай қырата, оны қамай ұлақана ден оның ердебіл барды. Самай ұлақана ден ердебіл соқ. Түйінің сұрокқа білбәнік құлыбыра ғылға батчаны қаянды қоқтақын енден соқ. Икі түйін жаттан әлбіға ән ұқтындағаны, бұл сударствадтан, Ити көме қатшыны ұларға уже ән бұраптақын. Икі түгін жаттан үйе сумаға хуманықтақына уже ән имейш права получить ол от государства софинансирование. Онтан жаңы бұл шуатым түгі қатшы кейбіте еңіндемін қолыра қайда қанына кейбін көрөбіне қатшы мәлбәті дұғыменден. Ити, конечно, интересіне болады. Ән программаға кейрәріген доғывар түгірістін, ол түгірсі бүккен кәнеттен үз күн егер, әнеға уже личный кабинеттен ағалылар, ол жыны государственный пенсионный фондар, онына кейрәнген ән постоянны көріққін сөп. Түгі қатшы бол бұтын, бұ сударствады, тұт алты түгіншен кейрән түстеді, оқты, сыл бүтін кәнеттен. Оны тұрын болана негосударственный пенсионный фонд, түгі қатшыны меға инвестиционный доход бұғытынан ағалыла, енден оны бардың көріғын, личный кабинет кір. Личный кабинет кәді, көрәшілер бі тұйталылар. Бейін түт састақ кеге бұ бейін бейгер дері ұғон сөп до пенсионер. Конечно. Мана тут луга го бу пенсионный программа ден бол батах полади. Просто пере оператор дар бит не государственные пенсионные фонды. Программа полана угон бол жоқ угу программа та ден. А тенар государство көмілі хер программа та. Бу
пенсионный индем болбатах, иннеганан, эн пенсионер гунду, пенсионер болбатах кунду, онтон тутулуга гуах бу программа, киренгин эн качу гуах кунсеп, ану туран булана бехан бе саскын толундана уже эти программаган, программаттан уже были төлөбүр ылан кирен барык кунсеп, потому что эн били пенсионный сагын уже толар була эрде, 15 сылтан, 15 сыл эбетер пенсионный сас. Эн бехан алта да хастаг болаханы кирен. Ага. Бу туох терилтени биги ханна тие бити дие биттер. Обрати ханна угохтарин себу ден. Ота эттим ди билигин элбах бан холобра программалах, да, бу программаны, ну, продвигай дыр ден болар, да, олоққа келерер сүрінүр задачалах, да, негосударственный пенсионный фондарын кадары, оны манны кален оларын таканны кере бааны сүрінден аттыр, тугум сох, да, сылым, сорогум деп курдук. Иннегенан кихеттон бейте багатынан. Сүрін баннарга бар. Буманник программа. Улахан баннарга. Кенелер бейлерин негосударственный пенсионный фондарга. Онтон бу холобра мен банк улихетер болам де, хандык бантан дир болақтырна, мен то Газпром баны бантан кенен олару. Бирде от наразово забрать тебе тер. Он это бирде лгапун сюб доден и тахтаради. Холобра. Холобра. Эн бартин бирде лгапун барар булакана эн бейен укпут суман илан сюб. Укпут эн бу взноскун. Бейен рекенгин да. Он тон софинансированиен. Он инвестиционный доходун. Пока халар. Да. Он без Игер, манник тудулдан он, но ол программа архалар, он без сылканеттенен уже ылағын, но инвестиционный доходын эрде төленен кирен барар. В окупной сумма ден манник таблица бар, холобра касыл сыппытна. Холобра без сылғыппы поллағына эн уже, то есть, үш сылғыппы поллағына төрді сылтан уже инвестиционный доход күн сүйіз бұрыған емелық күн сүй. Кассыл хытырыттан инвестиционный доходын онлык төленер. Сөз бірген төленер, если бәхес сылтан. Досрочно программаған сапып болаққаны бәхес сылтан уже төленен керем бар. Инвестиционный доходын сөз бірген. А так, пока ол сударыстваттан көрілі бүт сумма 15 сыл бол доллар дере сытар. Онтан арайық олары бір кечемен бар. Қасыданы ол не государственныйға ұғары ғынлық мұна, оның табылылар да қасы шот болуын сәйін кеге. Бабулуват, бабулуват, да, но тұқтен бар демін, әппетін құрдық налоговай вычетыл алылар дей, жоғын, әйті өкпұт сұлматытты, төлі әбіт тұқтыра, налогтыра төнінен кәлер налоговай вычет ден бар. Бұ налоговай вычеті кенелдер үс әрі шоттан ұлалылар. Төрдіс шоттан, төрдіс шоқын ән астындағаны итібірабын хүтер. Олеген үс шоттақ боллағына налоговай вычетка кені уже көрілілер налоговай вычет. Онтан төрдіс шот астындағын ұжан тұғыты хүтер. Ол бұраба. Ошоғын ол үс шоппар барытығар сударыстыва әме үйтан егерді қатшы? Үс шотқа үйтар ғынан баран болағына пропорциональна ұқпыт суммағар. Хем бір опсая 36 тұғыншаттын әлбаға қоқ. 36 тұғыншаттын әлбаға қоқ, оны қолыбыра бұға қалауын тәқіне кейі кәлен арағынай үнпы негосударыстыны фондарға, пенсионный фондарға үс шоты аспыт болағына, сен бір опсая 36 тұғыншаны көме ұлар. Бір сылға. Бір сылға. 36-ға барытын үс шоғы. Бір сылға, нұк 36 тұғыншаны. 12-лі тұғыншаға бұл стойды. Қолабыра қанны графонға ән 36-ны тұғыншан ұқтың, қанны графонға сүйіз тұғыншан ұқтың, қанны графонға қаленген төз сүйіз тұғыншан ұқтың. Оны барты мандық пропорциональны ағылдар. 36-тан үлдәбәді. Хәтті оң сағыстақтыр ұғақтырын сөп тұйені көрөтші бүті кетір? Да, сөтті оңда сағыстақтыр ұғалдар, хәтті оң 5 сағыстырғыр дере, оның программа керектірін. Банк тиен беге тұғы тибеті, өтші бұл манна керсі әрі ғынар болақ бұдына? Ота нұчалы тұққына программа долгосрочных сбережений ден болыр, да, істеветтері болы. Әлбәқті кейі ұжы тұтты бұта болу. Әппетін құрдық бұл сыл саңатыттан керенілі тұрар программа, енегінен кейі бе ода тұтылуына бұл статистиканы әппетін 1 миллионтен тақсы программа ғылынна, 5 миллиардтен тақсы уже қатчы мүнілуына үлі тұрар
Негнан программа долгосрочных сбережений сахалет така угун болжоко угуллар. Олата мен киеби, но на мен буманнык угу программа долгосрочных сбережений. Долгосы така ПДС кенаттылар, ПДС, ПДС. Джон истивите болу. Чон он янкерден бирехтер исет болады. Ага, сөп. Кыжик, маннык эхит така условиялар ола ошой күрдікте. Чигей олох, маннык уникальная программа денаттылар. Меня вот он президент явно он говорил так программа была, где химбир, бо Россия будет олохтахторун поддержка лыргна. Сюрю не один он нук президент корбит программа да, колгастыга тэха. Он нук эвити, он на хадре бо пенсия так халера чуга хабу джунгайн эссебарстах болон курдук. Эссебарстах пенсия ту курдук эбилик эбилик курдук лаллар да. Олох сөпкетті, наоборот, бұл пенсиялары чугағабыд жоннор, китақсалары чугағабыд жон астақтырына уже досрочно тұннық ұяй ұлар ұлықтырын сөп ұнық, әбілік күні. Кейбе ауды тұттыры жүйме. Жә, наға шүгей программы тұғынан кәпсәтін, мен ғанавар ұты бұ көрәтшілер бітім елдіс интері хергәбіп болуқ тақтыр, оның баңы тиенлер әтәлілер. Мен ПДС тені қыттары ғынабын, оның бағалысты сөбелән, ұян кәрден берін. Программы долгосрочны сбережені дентон ұшчылы төтәхен бір өйдөнер ғына, хақалы ұғын бол жоқтық ұрыну программы тұғар. Самый сөп. Өссі түгіл мақтанабын, наға шөй кәпсәті болла, өләғір сетейлері бағарыл. Мақтал. Күнді көрәтшілер бейт, манын бейгі бейрі бейтін түмікті бейт, оныттын сарсын әме 12-15-ке бұл мен бір иделәғым Евгения Арьянова кәпсеғі-псеғі иде оны өрек тұғынын. Кені хасыңы теметі бұл сайыны ән қайдақ атардың ден, бұл түхі тұғалақтық, бағар тұғары саңаны білбетін көрбетін болу, саңа серге әджібітін болу, саңа бағар идені дұу, саңа өрегі ұлымытын болу. Әме көтітімәрін 12-15 минутығы әйге бері бір іділәғым Евгения Арьянова кәпсияға. Онтан бігі бүгінгі бері бітіттен әме үгіз тұғалағы білбеккіп болу ден әрінәбейін. Қыра доқуаттақ жоңы справкалар тұстарынан бігі кәпсетті бейд. Тейінен оларыр кәмейттен қыра доқуаттақ жоңы бұл осколаға, ұхуяңға әлдерге справка туаққа туғанарын. Оныты бігі бұл бонкурот барғы тұғынан, бір дейлән сирейдер граждандар бонкурот барғыларын тұғынан бұл 500 түгінші естәқ болақына, оны ән оны түгін үсі төлеуәбетақ болақына бонкурот барарға барыққа сөп, оны саябылығыне берекін сөп, оны түбі үс түгімек бітер бігі кәпсетті біт. Ұғын болжақы ұрыну тұғынан қазбағар сұматтан, үкі түгіншаттан сағалан ұрыннақына әйеғі сударыстыба, ұйға, әйесілгі, хамай ұхабыта 36 түгіншаны берен сөп. Әйге берені көтіппәкке көрін, сынеме 12-15-ке.